السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قبل أن نبدأ الدرس، فيه إعلان خاص وعاجل لأسرة الشاب جمال أمدا ليتصلوا بي في هذه الليلة، لأنني رأيت أنه أصيب وانكسر ظهره ويحتاج إلى السفر عاجلًا، السفر إلى الخارج للعلاج. فإن شاء الله تعالى فليتصلوا بي، وبإذن الله تعالى سأخرج تكاليف ليأخذوا طائرة خاصة ليرسلوه إلى الخارج للعلاج إن شاء الله تعالى. هذا إعلان, mes frères et sœurs, avant de commencer le darasa aujourd'hui, c'est le secret de Suratul Fatiha. Leo ngaridjoka udjuwa ze secret za Suratul Fatiha. Wendji ngedjoka première fois wadjoka hwishiya eze ndrongo zidjoka hambwa pvanu leo. Wendji ngwadjuwao ye Fatiha, wohisoma ho swalani sha kwatsudjuwa ze secret zahayo. Ye Suratul Fatiha idzubu namnadje? Wallahi, tuliya hwendze fidjo. Nde surwa Mtrume hata pvo yakaudzuba, kadjaka ushindo résister. Nde surwa. Hata wakati yakaudzuba Mtrume kadjashindo résister. Ye situation ika très grave. Hata hotso résister uyo, yayirenge namna yakaudzuba, kadjaka ushinda, ziungo zika dur. Hata harambiyo. Mtrume salama harambiyo, hende hata handja harara, no uhara. Hata mdrumshe wahe Khadija, ye urende. Ntsoelewe namna ndiyo, sababu ngizo ndziro zungoni. Ye urende, subhanallah azim. Ila nde Suratul Fatiha pvo yandzo idzube, ze ndrongo zika dur ho Mtrume sallam. Wallahi, Suratul Fatiha nde surwa ridjo uona, iko uonesa wanadamu, hata wakati Mtrume zidjiri, masahaba ya Mtrume, wandru wandjiya sumu, sumu, poison. Wandjiya sumu, poison. Wakauona ha Suratul Fatiha. Idjiri wakati Mtrume. Iyo tsi ndrongo kari mnashioni hamba, au muulama yausa, ndo wakati Mtrume. Mndru yarongwa ni yandjiya sumu, poison, le dala wo Suratul Fatiha. Nde yakaudébarrasser mafitsi yao. Ye poison, nde sumu iyo. Bofu, ze diabète zinu, ze cancer, ze tsidjimbwa de danger, Suratul Fatiha, nde le dalao. Haina mbwade ya hatwari duniani, Suratul Fatiha ngena puissance ya udébarrasser ze mbwade izo. Za tension, hata ya tension ya mdzadze waho ilo indji. Ye tension na ike indji hata, bofu ya mdjoka hisoma dje Suratul Fatiha, kutula bango djoka mbiwa zo leo. Yeni isome nkadonga, bo fundi, tuliya, ba leo ndapvo djoka udjuwa ze secret. Yeke ye Suratul Fatiha ngamwisomo bo mtsana, yeni isome combien fois? Yeka ndo bo lanswiri, yeni isome combien fois? Yeka ze ndrongo wizo nizitsahao ndo bo djioni, yeni isome combien fois? Yeka ye mndru nimsomeyao yinge mwade, yeni isome Fatiha combien fois? No, yeke mndru ngondo yatsahe haja ya ndrongo, a besoin de quelque chose, ye mndru isome Fatiha combien fois? No, eka ndo ngamwandzo nizaye, ye madoktori wamba kapvatsi solution, yele dala ula uzaya Suratul Fatiha mndru irumiadje, ye mndru isoma combien fois? Yeka mndru ngwandzo asome Suratul Fatiha, iprotéger mndru ne maadui, mndru ufanyadje bo fundi? Wallahi, leo ndo pvwalo secret, hauka ye Suratul Fatiha haina mndru pvanu nguidjuo. Haina mndru pvanu ye udjuwa par cœur. Hata wana watiti wa 2 ans na 3 ans, ngwadjuo Suratul Fatiha. She problème, nde ze secret zahayo. Nde secret ya Suratul Fatiha. Ye inu idzubu dje, ye ikaudzuba za bari ndrini, ye ngiyo na secret hindrini, harimwa ye maesha yahatru yontsi piya, Suratul Fatiha. Za bari ndrini, yakaziwa ho mwandoni mwa mswahafu. Bofu, pourquoi inde sura ya mwando yandisa wo mswahafu? Deux, pourquoi Mngu akauvumbuwe Kur'ani, basi kadjatiya Suratul Fatiha pvo hari. Harimwa aya. Hamba tsihunike Kur'ani bo mtrume na Suratul Fatiha. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Hamba tsihunika ze aya mfukare zinu zahe Fatiha ne Kur'ani. Ndjelewa bo fundi. Hanikiwe Suratul Fatiha ne Kur'ani. Aha. Ye Suratul Fatiha inu tsiketsi harumwa Kur'ani. Iyo secret udjo kahidjuwa leo. Fundi, tuliya. Ye maana mtrume yako hambwa Muhammad, za bari ndri. Ye maana yako uparwa Ahmad, za bari ndri. Le kalima la Muhammad, ilo kalima la mukarram. Yani, muadham, Iyo ndefu yahe le kalima, ye mana pvwendri Muhammad. Iyo aswili yahalo ngaridjo amba dje Mahmud. Iyo ndasi. Sha ye daraja ya dju yo hambwa Muhammad. Yaani, zabari ndrini yakautilwa ye mu, halafu watilwa tashdidi pvo hari. Halafu zabari ndrini ye Ahmad, ye aswili yahayo rambe Hamid. Hamid. Halafu zabari ya shanje yarendeha Ahmad, itso Hamid. Bofu, tuliya uone ze secret za Suratul Fatiha usiku wa leo. Tsihwambiya leo ndapvo udjoka uone ze secret zahe Fatiha. Uko hisoma haina usiku. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture bo watukufu, mdru atsudjo amba ka fundi ha retard, au fundi harenge minuiti, watu haina mdru pvokao, ngena hamu, ngena besoin yadjuwe ze secret zahe Fatiha, natriye j'aime yahahe spécial. Ya partage video usiku wa leo, leo ndo usiku ikao haina mdru ngamwandzo ya partage hata ye dunia, washangaye wambe zadjiri ndrini, wadjuka inde Suratul Fatiha, nde yatsongeza ze partage zindji zinu, hauka leo undo mnofu, linde le kondo hondo lahe dini no usilamu, yinu nde Fatiha, nde yabaliya ze partage zindji za usiku wa leo. Attachez vos ceintures, haina mdru udjo partage, Mwenyezi Mungu namnike maesha mema, yamnike unono, yamnike bahati ndjema, yamnike ze baraka zahe Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu yadjaliye Suratul Fatiha ikaye dalao na maesha mema na unono yahahe, raye, ro wana, reze fami, reze djamaa. إن الله على كل شيء قدير. Mwenyezi Mungu haina ndrongoo katsina zimshindao. Mwenyezi Mungu yende mdjuzi wendeso ye dunia yinu. Watukufu, الآن سنبدأ الدرس. Apvasa inu ngaridjo handisa ye darasa, pvwatsina uka tsirenge wakati, ndo tsosoma ye surwa, inu lazima nisome kamili, tsina usoma aya mbili ndraru, au ka ze aya ngizo mfukare, seti basi, lazima nisome ze aya zo mfukare, randise ze secret zahe Suratul Fatiha. Raha ne djandjiyo harimwa ze secret avant, ngapvo mdru yanireya message ya ukana hafiwa ni mbaba hahe, au mdzadze hahe, naye mdru wahe eri darasa. Halafu ntso isheleya ndro, ipvala hamba mbaba hahe au mdzadze hahe. Haizo ngudjo nisamihi, ye Fatiha djeri towe maudu, yanesheleze, yanere message, yanesheleze, ipvala hamba mbaba hahe nde yahafa, au mdzadze hahe. Omuhimu, rimwendeleya ho tangani, sontsi piya wahe eri darasa, reka mbaba hahe nde yahafa, reka mdzadze hahe nde yahafa, rimwendeleya ho tangani, uka uwo mswiba mdziro, eka mdru hafiwa ni mbaba hahe, au mdru hafiwa ni mdzadze hahe, uwo mswiba mdziro ndrondrondro, rimwendeleya ho tangani e mwananyasi, sha ye Fatiha, tsina udjuwa nitowe leo, au ka ngandzo nesheleye, ipvala hamba mbaba hahe, au mdzadze hahe. Hauka ndri, hauka dua ngandzo nambe اغفر لها, eka mdzadze hahe, واعف عنها, ndo tiya ha, ha. Eka mbaba hahe, اغفر له، وارحمه، وعافه، واعف عنه. Haizo, apvo ntsina ushinda nitiye, ye ngamdjo kamba ha, yamdjo kamba hu, ye hi, apvo ntsina udjuwa nisome dua ra mpaka yanere confirmation, ili nikane uhakika, ipvala mbaba au mdzadze, ngudjo neshelezeza, inshallah, ili ridje rimtole Fatiha maudu. Iyo ndele suala la mwando nakahandza nipveze nilambe, ili ridjo undjiya oharimwa idarasa he Suratul Fatiha. Raha ne djadjusa ye voli, ngamdjo unisamihi tsena, tsamba mina na ndrongoo wa ili vite fait. Ye ndrongoo ya mwando, nandzo nimwambiyeni nde ukana, tsisa tsiparisa confirmation, tsidjuliziwa ukana, wola motro ikao harengwa otage Libye, ikao harengwa otage ne mabandi, ikao urenga wandru otage. Sa tsiparisa confirmation yaho wamzaya swafi, mdzadze hahe na mbaba hahe wamzaya, wanika confirmation kana e mapesa rasa rambesheya, ani ndami namposiza nambesheya, wayaparisa, wasa wayapveha Libye. Yapvo yabaki yapvo nde dua Mwenyezi Mungu yambuliye. Yaani yamlibere. Eka sa libere wari wono video harongoka, hasa haroha hula mahala ne ze tabu yakauziona rangu 2018, wada pvo ridjo djuwa rimsaidiye ndrongoo za sa tsena baanda yapvo, ngaridjo djusha, omuhimu apvasa, eza hatru risa rifanya, ye miso yahangu tsifanya, eya hanyu nyi wandru wa kheri pvanyu mfanya, apvasa risa ritekeleze miade yahatru, wasa wapveha ye mapesa, ze 5000 euros, ikao tsiwapvesheya 5050 euros, wasa wayapveha ze 5000 euros, apvo ze 50 wakaulipva ze frais, wasa wayapveha ho Libye, ili yende yalipvwa wala mabandi, ikao ndo wamrenga ye otage. Apvo apvasa yabaki dua basi. Sha eza hatru rifanya, ze ndziya rifanya, ze mwaye rifanya, yapvo apvaha emba ndro yabaki ndo ukana, ya libérewa. Apvasa izo nde zabaki dua, Mwenyezi Mungu amsaidiye, yarowe harimwa ze tabu yaliyo, hauka hashandje ze surwaya, hatorturewa, haonesiwa tabu zindji. Mwenyezi Mungu namsaidiye, yarowe harimwa ze tabu, yaredjeyi ze famiyi zahe, yaredjeyi ze djamaa zahe, yaredjeyi o wandru, yaredjeyi o wamzaya, yaredjeyi ze famiyi, yaredjeyi ze hazi zahe. Mwenyezi Mungu yamuhifadhwi, daye no wasaya, iyo nde message nakandza nipvehe omwandoni, ntsudjo idiwaza, bayi darasa Suratul Fatiha, inu ngiyo darasa nkali hadju, tsina dwesheleya ndrongo, haukana ikasa tsindja harimwa Suratul Fatiha, ntsina mba ndrongo ndjo yesheleya itso tsi nde Suratul Fatiha, tsikandza nitrendeze ze message izo zo mbili, ye message ya raru, ndjo hipveha apvasa tsena, baanda sa tsamba iyo karisarifanyeza hatru saritimizi, ye message ya pvili vite fait, ndo ukana, insha Allahu Taala, ngarishukuriyao, djana, risaripveha matériel harimwa omsihiri ne madrasa ho mdjini Mindradu, djana, ripveha matériel ili watimizi ze habari zapvo dju, ili wadjo djuwa wadje wandise ukaza ye béton, iyo djana. Leo yinu, ngapvo matériel zaroha zikahenda ho mdjini Sima Mbwani. Leo yinu nihurongozao, matériel za sima, yapvo ngapvo mtsanga, ngapvo sima, zikauroha usiku wa leo pvo tasi pvanu, ili ziwaswili ho mdjini Sima Mbwani harimwa Mbadjini, hausaidiya omsihiri ne madrasa no msihiri uwahwao ho mdjini Sima Mbwani. Maudu, jeudi, vendredi, ye samedi, ngapvo matériel zahe eri darasa za sima na mtsanga zidjo uroha Moroni, ye samedi uwaswili ho mdjini Ipvwani, hausaidiya ye markazi ya usomesa ye dini yaho Usilamu, iwahwao ho mdjini Ipvwani, idjo kautsanganya ye Komori kamili, wadosoma harimwa markazi iyo, yisa ibloke ze hazi katsuhenda kwatsina matériel, tsisa tsitiye signature, ze matériel ngazidjo handisa hwenda ho mdjini Ipvwani, rangu nde samedi yo ushao, insha Allahu Taala. Baanda yapvo ye lundi, eka Mwenyezi Mungu arihanamo, ye lundi, matériel ngazidjo handisa uroha Moroni, matériel za sima na mtsanga, hauwaswili ho mdjini Fumbuni, harimwa msihiri na madrasa yapvulwa, ililekeziwa, ikaupvulwa, isaipvulwa pia, ngwandzo wandise hazi yahao, hauka isemenyeha, iyo madrasa ya usomesa na uswali, ho mdjini Fumbuni, ze matériel izo ngazidjo uroha ye lundi, yeka zisa zihantsi ze matériel za Fumbuni, ye beni ngaidjo continuer, iwaswili ho mdjini Inani, harimwa ye Mbadjini toujours, ngaidjo waswili ho mdjini Inani, ye matériel ngwadjo udzubisa, ye za Fumbuni, le gari li continuer hwenda ho mdjini Inani, zadzubise ho mdjini Inani, za usaidiya omsihiri ne madrasa zifanyiwao ho mdjini Inani. Izo nde ze barnamaji nakandza nimweshelezeni bo watukufu, zatrilwa signature ne eri darasa, o wakati nda unu uwo nakahandza nimdjulizeni, ili ndjo undjio harimwa ze habari zahe Suratul Fatiha, sha tsikandza nimnikeni wana formation wa eri darasa. Formation ya tsanu, ili rindjo harimwa Suratul Fatiha, hauka zinu ndrongo zahatru ntsina udjua ntsizambe bo fundi, zo ndrongo zahatru zontsi pia, tsi zangu amichi, zo zahatru na nguminanyi, eri darasa, lazima nitimizi ze habari, ili ntowe mna formation wa mwiso, ili ndjo undjo harimwa Suratul Fatiha, iye ukana, o wakati nizamba wo unu, déjà 10 000 euros, yisa ngiyo cash, ya hwenda ho mdjini, harimwa omdji wa Hantsimbo, Ndzuwani. Ngwandzao 22 000 euros, ili wahule ye place, urandise omsihiri djumwa ho mdjini Hantsimbo, Domoni Anjouan, tsamba karina ufanya une semaine, ngaridjo wanika ze 22 000 euros, ye ardhwi iyo, tsena ngwadjo henda wafanye ze contrat, ngwadjo fanya video, tsena ngaridjo upvitsizwa ye video pvanu, wakati ze contrat zidjo ufanyiwa, wo mdji wa Hantsimbo wadjo ufete, pvo ye ardhwi ya sailo yahawo, omsihiri udjo kahandisa, tsiwambiye ukana, omwiso une semaine kaina utimu. Basi leo nirongoao pvanu, owandru walo Ndzuwani, ye ma représentants wahatru wa Ndzuwani, déjà, tsisa tsiposi, ye mapesa ne ze kodi wasa werewa, yasa yawaswili 10 000 euros. Dje, tsihwambiya, reyala Moroni hwenda Ndzuwani, na kaupara Moroni, nambe namrenge mapesa mya posi direct, rayo na wapvesho walo Ndzuwani, reyala Moroni henda Ndzuwani, déjà yasa yawaswili 10 000 harimwa 24 heures. 24 heures yasa yawaswili 10 000 euros. Yapvo ngolindo harimwa 48 heures, yapvo ze 12 000 euros ngazidjo timu, omsihiri djumwa waho mdjini Hantsimbo. Tsikandza nimnikeni formation iyo, iyo nde formation ya saya, hauka izo nde ze hazi zahatru sontsi pia wandru wa eri darasa, lazima nimdjulizeni ze habari. Ha mwiso, ha utimizi, ili nimwambiyeni, hauka pvanu usilamu tsi darasa basi. Usilamu ndo ubinadamu, usilamu nde roho. Sha pvanu eka mdru atowa darasa, sha kapvatsi roho na ubinadamu na roho ndjema, pvwa kapvatsi faida ya darasa. Eka mdru fundi ngutowa darasa bahi, sha wono mwananya nge mwade katsina haja naye. Hawono mwananya ngufu handza ya katsina haja naye. Hawono msihiri ngomenye hawadjo shinda saidiye katsina haja naye. Hawono madrasa katsina haja, no, pvo kena ukiri. Haizo, owalo Maore, owalo Maore pvao tsandiso wanika kodi. Mwananyasi El Mahadi ulo Maore, ngudjo towa ushahidi uka tsandiso mnika kodi rangu djana. Je, tsandiso mnika El Mahadi Maore, tsandiso mnika kodi pvahe rangu djana, ili yazitsanganye, yadjo handisa upveha matériel, harimwa ye Petite Terre, harimwa omsihiri wa laboratoire. Rangu djana, tsandiso mnika kodi za mapesa, wonde ulo Maore, tsandiso mnika pvahe kodi, ili yaundjiliye, yadjo handisa upveha ze matériel. Yapvo ho mahala piya, ze kuwe piya, kapvatsi mahala na hudiwaza, ze kote zontsi piya, ngazendao, alhamdulillahi rabbil alamin. Ha utimizi nindjiyo harimwa ye Suratul Fatiha, bo watukufu mdjo unisamihi, no yika obligatoire ili nindjiyo harimwa ye Suratul Fatiha, sha ngamtrangazo pvanu, na mpartage video inu hakuu, mpartage ye annonce nipvehao pvanu, ngamparo ye famille yahe motro jeune, ikao ho mdjini hawo Mde ya Bambao. Mi tsi wadji, wala ntsu namba contact yahawo. Sha ngamwiparo, na mpartage video inu, mwaswilisho wandru wa ho mdji mtukufu wa Mde ya Bambao. Ngamwambiyoni mpartage message rane djandjari mwe Suratul Fatiha. Iyo amana tsimninkani. Ngamparo ye famille yahe motro wambwa Djamali, Djamali, eka ndjadiwaza ndekeli iyo, wambwa Djamali, motro uwo, ani Djamali Amada. Motro jeune wambwa Djamali Amada ulo na 17 ans. Motro jeune mo mdjini Mde ya hawa, yavundziha le dingo ye colonne. Nde tsidji mramba vertébrale, tsidji vertébrale, nyi nde mdjuwao, tsidji colonne vertébrale, tsidji colonne vertébrale, ndo tseke motro uwo havundziha urgent, hapvehwa ho lapitali ya El Maarouf, yiundriha le dingo, no mzwa dingo unguha. O mzwa dingo unguha. Motro wa 17 ans. Ye madocteur El Maarouf wamba kwana ushinda wamsauve. Ye solution nge bidi yapvahiziwa hwenda Maurice au La Réunion, yende yaunganyiwa direct le dingo. Yaunganyiwa ye, o mzwa dingo kaunguha. Sinon, ngena risque ya ufariki. Wamba ngena risque ya ufariki. Soit urgent, yapvehwa La Réunion au Maurice, ili yatsanganywa le dingo, soit kwana ushinda wamrégler yafariki. Ze habari izo sa zitsambaziwa direct tsiono harumwa ze télé ne ze ndrongo, watolwa kartasi ya ukana haruhusiwa yapashiye, na ngapvo avion idjo udjuwa yimbaliye mna avion mtiti, hauka ola yaka Ndzuwani motro ola, kapvadjaka ndziya za uroha, karidjadjo djuwa rimsaidiye motro ola yaka Ndzuwani yafariki, kapvadjaka ndziya, kapvadjaka misafara. Sha pvaha inu, tsiono kapvwatolwa autorisation kana aéroport ngedjo djuwa, ngapvo avion zidjo djuwa zido henda na hudja. Tsiono, harumwa ye taarifa habari itangazo kana, ngapvo apvaha, ngapvo avion zidjo djuwa, ze roha Komori, ze ndjiya, ngapvo, zidjo djo renda desha ngapvo mna condition. Apvaha iyo ndziya, sa zibuliwa mbapvi ze condition. Haizo ngapvo mna avion mtiti, udjo djuwa yambaliye, hauka ye madocteur watriya ze signature, madocteur watriya ze signature kana, watowe autorisation, wadje mna avion yadje yambaliye direct uwaswili Maurice au La Réunion ili yasauvewa yatsife, hauka o mzwa dingo uvundziha, o mahala yaliyo El Maarouf, wandru ngwalindao baina al-hayati wa ukana mo na hufa. Ngambeho ye appel yinu harumwa watukufu wa ho mdji wa Mde, mdjihundrao Farantsa nyontsi piya. Ranyi mlo Paris, ranyi mlo Marseille, nyi mlo Bordeaux, nyi mlo Komori, nyi mlo haini mahala mliyo. Ye madhwamana, ne mbaba, au mdzadze, au ye madhwamana, au mwanamshe wahe, madhwamana wahe motro wo yikao nge grave ho lapitali El Maarouf, Djamal Amada, ye masihu ya leo, namni contacte harimwa ye WhatsApp yahangu, au ye imo yahangu, ya 07 51 46 57 15. Amrépéter ndjo ndjiye oharimwa ye darasa. Na wani contacte oharimwa ndjamba Messenger. Messenger ngamina ntsu nkadha pvanu ndjabwa Messenger. Ngamina 3 à 4 jours ndjandjiya Messenger. Ngamina 3 à 4 jours ndjandjiya Messenger. Shele bo futsu hantsi za message Messenger. Ngamina 3 jours à 4 jours ndjandjiya Messenger. Amdjo ndjiya sha après za he ngamina ntsi pvanu ndjandjiya iyo. Sha na wanipare harimwa ye WhatsApp yahangu, au ye Imo, ye numéro téléphone, 07 51 46 57 15. Wanipare masihu ya leo, uhondra maudu wanipare, en tant que président wahe Air Darassa, waheze